Ebu Bekir lazê Kemal bo. No xêr, xêrê Ebu Bekir lazê Kemal bo. No xêr, xêrê Ebu Bekir lazê Kemal bo. Gaxan lazê Fikrî bo. No xêr, no xêr, xêrê Faruk lazê Şêx Memey bo. No xêr, xêrê lazê Şêx Hemed. No xêr, xêrê Momid bo, lazê Kemal. No xêr, xêrê Momid bo, lazê Kemal. He? Na bînî ki esta aslında. Nê, nê tonî ben. Zor çî bik, bijê mi vila kero. Ya, meterse. Ma ju zor çî zî derime. Ya, ya, herkes. Valilik dediğin eski tabirle yani eşkıyalık gibi bir şey. Ona benzer şey ettiler, yönlendirdilerse tabii ki bazı şeylerde, bazı çok şeylerde sosyal olarak geri kaldı. Yani siz Ama diyorum ya, bak, mezarlar orada, toprak yok. Parçey, jew parçî di kes heqê ma nêda. Ma yê vanê heqî tenê bigîrê, qandê taqetî, hendê taqetî her kes çiyê wegîrê, rehet nêbî, tim lej û dijmeney bî, ma qe nêşen jehrê zî vila kerê. Yo, qandê reheteyda dinyay megirweyê, qûlo meqbûl, rizqî. Xecê. Vera keye kewtê ray. Berey bo se may do ci ro biqehrîyayê. Vereyê xo bi kêfêna ardê kerdê gomi. Êdî xanima wendayê, him aqil bî, him qeyret bî asayê, ci ra memurênda rindo bivicîyayê. Bi wendayê hukmatî qey Xeci ra çinî ya, nîno hesab, çirê çimanê ci akero. Bi serrana ma axa û şêx kerd mebûsê hukmatî. Wina mesela bi zerrî da pêrdê xo ya nêkero se keko ma ney bivînê ya. Na weş ez o biwan, qitike wextê şima gîna ama. Ma û Dêrsimî, ez Soregij a. Siwanê ma û Çewlîge, Çêrmûge, mabên de tayn ferq esto zî, ma ancax xeberdayîşa pê di qiseykerdişa ê ferqî orte ra werzanê. Tamam keko? Tu kila zerrê mi, tu roşnîya çimanê mi, tu fira zonê mi. Zonê mi. Welat de koyê min o berz a, kilayê serê sarê min a, lîlika çimanê min a. Na ro yeno dî, cîyê ke to musa, can ama ra dî. Miş deyrê kamî yo? Gülahane ek video. Yek, do, sê, çar. Ewro ma serba 21ê Gucige, dîna de zonanê pî û kalikû amayîm têarê. Ma, no komelê ma 2011 de, asma Mart de na ro. No zonê ma beno vîndî. UNESCOyî kî rapora xo de hên vato. Vato no zon, zonê Zazakî qerqele der o. Ma tayê embazan amayîm têarê, ma vat, serba nî zonê xo se kenîm, çitun xelesneyîm ra. Zaza-Der her serre 21ê Gucige de serba nî zonî na şanetî dekerneno. Aye ra ber Zaza-Der her serre kokimanê ma de qesey keno, yînû cêno qeyd, zonê ma çiton o, çike zonê ma de fekî zaf ê. Fekê zimeyî esto, fekê merkezî esto, fekê verocî esto. Nî fekî çiton qesey benê, fonetîkê zonê ma çik o, çi bila o, çiton o. Înay ma guretî qeyd kerdî arşîv. Aye ra ber komelê ke na Anadolîye de estê, komelê Kurdun, komelê Hermenîyun, komelê Gurcûn, komelê Çerkezûn, komelê Lazûn, înana ma amêne têarê programî viraştine. Îşte mesela Kadıköy de Barış Fest ma pîya guret de. Aca ra tepîya îşte miletê Anadolîye serba anayasa çi wazeno? Waxto ke anayasa vatî nûye de virajîme, her kes fikrê xo vaciro. Ato îşte Bolu Koru Otel de di rocî sew sodir bêyî komelana amayîm têarê. Ma oca de îşte qerarê xo rusnay Ankara. Îyî ke zê ma, îyî zê ma. Çike Lazkî mireno. Lazkî zê ma de qerqelê dir o. Înay zê ma borzal kenê, înay zê ma fikirnenê. Zobî ma naca de çapxane na ro, newê. Qeyret kenîm ke nay ra tepîya bê namê Zaza-Derî ya, îşte Zazakî ser o kilamî bêrê, deyrî bêrê, sanikî bêrê, hekatî bê, romanî bê, yînay binuşîyê, yînûn çap kerîm. Îşte zonê xo de tîyatro dayîm viraştenê. Domanê ma estê, tîyatro kenê. Ewroy ke îta de domanê ma sanikûn nika saetêna qesey kenê. Program emser her serrî ra zobîna ma guret de. Çike ronaxê na komelê ma îşte Faruk ma ke vîndî. Ar ra ma vaşt ke emser kamî ke, yanî serdaranê ma ra nî zon rê emek do, înûn biyarîm xo vîrî, înûn bidekernî. Ar ra emser ma sanatkarî nêvaştî. Yanî, hanî tirkîyûn, kilamûn, deyrûn emser nêvanîm. Vazenîm ke nîyê ke nî zon rê serê dajno, serba nî zonî kotê cedelê, omrê xo serba nî zonî verno ra, yînûn bidekernîm, yînûn biyarîm xo vîrî, miletê ma yê ke yînûn daêna nêjdî ra nas bikiro. Wes û war be. Peki, Hıdır Bey, dil günü, ana dil gününü kutluyoruz. Maalesef Zazaki de Kurmancî gibi o kaybolmaya yüz tutan dillerden biri. O bağlamda sizin çalışmalarınız nelerdir? Dil üzerine nasıl durulması gerekiyor? Örneğin birçoğumuz Zazaki biliyoruz ama konuşmuyoruz. Toplumsal hayatın içerisinde maalesef kullanamıyoruz. Bu bağlamda sizin dil üzerine Na sevet ra ma Cumhurbaşkanlığı rê, Başbakanlığı rê, Milli Eğitim Bakanlığı rê, uzaktan eğitim vanê, halk eğitim aca rê, RTÜK rê, TRT rê muracaatê ma her serrî benê. Her serrî ma muracaat kenîm înan rê. Çike nika kerdo seçmeli ders, yanî dersa weçîntene, yanî însan zonê xo seçmelî nêwaneno. Yanî na qeyda, qeyda da rindê nîya, ma rê wes nêna. Ma wazenîm ke zonê ma zê zonê tirkî mektebûn de bêro wendene, bêro nustene, yanî eğitim dili vanê ya tirkî de, hênî bo. Na Anadolîye de çend zonî estê se, yanî Suryankî bo, Lazkî bo, Zazakî bo, Kurmancî bo, yanî nî pêro gune eğitim dili birê, yanî zonê wenden û nustenê bê ke nînay bixeleşîyê ra. Ma rê ke gereko ma yê ke çê xo de, dortênîyê xo de, der û cîrananê xo de, domananê xo de, embazanê xo de, zonê xo de qesey bikîm, zonê xo de qal bikîm ke zonê ma vîndî mebiro. Çi hêf ke yê ma yê ke miletê ma zonê xo qesey nêkeno, zonê tirkî qesey kenê. Roj bi roj zonê xo xo vîr ra kenê. Însan ke zonê xo xo vîr ra ke, kamîya xo xo vîr ra keno. Zon ke nêbî, qom kî nêbeno. Yanî meştê bîro ke zonê ma bî vîndî, na ca de ne zazayî manê, ne lajî manê, ne suryanî manê, qe keşî nêmano. Ya însan bê zonê xo esto. Gune însan zonê xo rê wayîr vecîyo. Ama dewlete ra wazenîm zonê zazakî de radyon bibo, zonê zazakî de televîzyon bibo, zonê zazakî de gereko mekteban de wenden û nustene bibo. Ama ma na teyna zonê xo rê nêwazenîm. Pêro zonan nêwazenîm. Üzerimize düşen görev ne? Zon, zonê ma o, setanê ma zon zaf çîyê muhîm o. Nika ma îdî kes çê de zon qesê nêkeno, zonê ma qesê nêkeno. Gerek ma domana de çê de qesê bikerîme. Eke ma ke qesê kerd zon nêmireno. Nika kes îdî zê vîrîndîye qesê nêkeno yanî. Ma wazeme îdî domana de qesê bikerîme. Çunkî zon ku merd îdî setanê kulturê ma mireno. Namê ma mireno yanî. Ma gerek qesê bikerîme zon çê xo de. Yanî zaf çîyê de muhîm o setanê ma. Ziwanê ma pêrdê ma yo, ma gerek ziwanê xo xo vîra nêkerê, kerd qeçan xo ya qisey bikerê. Ziwanê ma gittikçe beno vinî. Îşte ma xo kenê vinî, çi vinînê, ma kerd qisey nêkenê, qeçê ma zî xo vîra kenê. Çik ma qisey bikerê, ê zî bimisê. Ziwanê ma beno vinî. Ziwanê ma merse gerek ma zî bimirê. Peki çocuklarımız da Zazakî konuşuyor mu? Ez zazakî qeçan xo qisey kena. Qeçê mi zanê, qisey kenê min a. Yanî pîrika ma zî esta keyî mîyan de, a zî vana. Ma yanî ziwan xo vîra nêken, ma qeçan xo ya, hêganan xo ya, hemnana ma zazakî qisey ken. Ma ziwan xo xo vîra nêkenê. Ziwan ma pêrdê ma yo. Peki sizin talebiniz nedir Zazaki'nin gelişmesine ilişkin? Ya, ma qenala wazem xo rê, ziwan de xo. Çunkî pîrikê ma nêzanê. Tirkîye vanê, vanê se vanê, ma zî vanê ke wina vanê. Qenala ma bibo, ê zî fehm kenê. Ya. Sabahat Hanım, bugün Ana Dil Günü vesilesiyle Zaza-Der bir etkinlik düzenliyor. Hem Zazaki'nin korunmasına ilişkin hem de bir vatandaş olarak bu dile ilişkin, dilin korunmasına ilişkin fikriniz neler? Ya fikrim tabii, pardon. Yanî ma vin wa zonê ma vinî mebo. Hanî çendek ma dest bero, ma ez Xarpêtij o, Madenij o, Kêzinij o. Ana dilîyê ma, zonê ma rê kaluk û pîrik de ma Zaza bi. Ama nika leyrê ma, qijikê ma nêzonê Zaza. Îşte di serrî yo ma zî keye de mumkin bi ma Zaza qisûn kenê. Min û umbazdê xo na, min û xizim akrabada xo na. Înşallah zonê ma vinî nêbeno. Hanî ma qayîl im qijikê ma zî ki bizonê. Ma qayîl im tabî yew televîzyona ma bibo, yew radyoyê ma bibo, yew dîlê ma yayılmış bo. Vistoyrê mi Hollanda de kitabê nuştî Zazaca, Gagançar. Ma vin ma yey zî ki yaşatmış ki, yanî zonê yey zî yaşatmış ki. Înşallah ma benî sere. Zazakî tabii ki. Nameyê mi Kewser a, ez 12 serrî ya. Kevser, mesela ti dê û annen ve babanla Zazakî mi konuşuyorsun? Neler yapıyorsun evde? Bize bir gününden söz eder misin? Ma keye de ziwanê ho qisey kenê, ma tirkî nêkenê. Ma wazenê ke ziwanê ma vîrî nêbî. Peki sen Zazakî şu anda konuşuyorsun. Senin az kişi var böyle Zazakî konuşan. Sen konuşabilmek için neler yapıyorsun yani ailenle? Bize ondan söz eder misin? Ez qisey kena se may ho, ez senî vaca, ma tîyatro kenî pîya. Ez unî bisa yanî. Peki sen Zazakî eğitim almak ister misin? Ez mekteb de dersê Zazakî wazenî ma. Ma Zazaca vacime, dersê Zazakî wazenî. Tamam, bir de senden alalım tatlım. Böyle iyi miyiz Recep? Tamam. Sen de bize kendini tanıt. Namê mi Zelal o, ez 9 serrî ya. Çê de pîyê xo de, maa xo de Zazakî qesî kena. Ez kî mekteb de wazena ke Zazakî derse bidirê. Önce yeter söyledi. Evet, biz Zazaki'nin konuşulmasını istiyoruz. Bunun için de bir radyo, bir televizyon kanalı istiyoruz gibi taleplerde bulundular. Çok önemli tabii ki talepleri ama bir vatandaş olarak, bir Zaza olarak bizim anne babaların üzerine düşen görev, sorumluluk nedir? Biz kendimiz nasıl bu dili, ana dilimizi yaşatabiliriz? Bununla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Ma hê vernî ma gereka keyê xwu d, qicûn xwu d, domanon xwu d qisê bikir, qalî bikir zonê xwu. Zonê ma ona ravîyer şin. Mektebon di qal bibo, biyero, pê wendiş bibo, weş ben. Feqet ma keye d, qicûn xwu d, domanon xwu d ma qal qisê nêkir se, zonê ma hûn raver nişin. Ma gerek enê bizon. Şarê ma enê biyar, pê bifikirîyo û warê zonê xwu bivicîyo. Kena, çutirî ya? Ay, do to ra va ke ez rind û re, ti se kena, ti çutirî ya? Va ke dayê ez rind û re, hawalê ma ameyî diyarê ma. Ero hawalê to kam ê va ke? Jû va ke malim Mehmet manê amûn amê diyarê ma, amê çê ma. Ha, va ke o zonê xo kirtikin vî tenê. Wo heya. Zonê ma têde kirtikin de, qusir de nîyamede. Yanî zonê Çermik, zonê Pulur rê, zonê Mamekîye, zonê Gimgim rê tenê kirtikin yeno, qusir de nîyamede, tenê zonê ma, fekê ma ferqin o. Programê ma no herhal. Vecîya, nêvecîya. Nika serdarê komele bêro, sima rê qesey bikero. Bê, bê. Êro ma seba dinya di rojê zonê pîr û pîrbabî amey têare. 21ê Gucigê hetî UNESCO ra roşber û reyberanê Zazaon de naskerdene esta. Ê rayberê ma ke zon û kulturê ma ser o gurîyê û şîyê rehmet. Cîwayîş û xebatê nê roşberon delalî ser o ezayûnê ma yew program viraşta, programê sînevîzyon. Ez zaf derg nêken, ma programê sînevîzyon mojnenî ra, ma ê roşberonê ma, rayberonê ma, ma dûnî şinasnayîşê şima, berxudar bîbîn, berxudar bibîn, bimonên weşî de. Nika di domanê ma yenê sima rê. Ez ama ewro rojê ziwanê ma yo. Ma pîya se bikeme? Heya, ewro roja dinya de ziwanê ma yo. Ez jû şanike vacî, ti jû kî lawike vace, beno? Heya, bena. Ti kamcî şanike vanê ma rê? Ez şanike Biza Kole pey de lewî vana. Ti kamcî lawike ma rê vana? Ez kî lawika Kerem Sevinç Bawo Bawo vana. Sifte kam vaco? Ti vace. Nêya, ti vace. Heya, ez vacîne. Jû ez biza kole estê. Jû roj pîrike bize de şitî doşena, şitî kena binê ley. Jû roj gat kena ke şitê pîrike çin o. Di rojî de gat kena şitê pîrike çin o. De pîrike de berde dana ve gat kena jû lûye ena. Lûye şitî şimena, tam şona ke darîye doşikê lûye de dana piro. Lûye şona lê biza kole. Vana biza kole, biza kole, mi rê tenê şit biyare. Ez şitî berî pîrike, pîrike mi rê doçikê mi bidiro, ez şêrî çoluk çöpûkî bikirî. Biza kole vana ke, ti mi rê tenê verg biyare, ti verg bere biza pîrike, pîrike to rê doçikê de bidiro, ti şî çoluk çöpûkî bikirî. Ez şêrî çoluk çöpûkî bikirî. Kole vana ke, ti jû vengê ci de çêna paşa, çêna paşa mi ser de kay bikiro, ez to rê awe bidiro. Ti awe berê darê, darê to rê verg bidiro, ti verg berê ke, mi to rê doçike de bidiro, ti jê çalı çırpı xo bikire. Luye şona lê çêna paşa vana, çêna paşa, çêna paşa, kay bikiro. Go şit berê pîrke, pîrke mi rê doçike mi bidiro, ez şêrî çalı çırpı xo bikirî. Çêna paşa vana ke, ti mi rê papucû biyare, ez papucû pay kero, golu ser de kay bikero, golu to rê awe bidiro. Ti awe berê biza kole, ti awe berê dare, dare to rê verg bidiro, ti verg berê biza kole, biza kole to rê şit bidiro, ti şit berê pîrke, pîrke to rê doçike de bidiro, ti jê çalı çırpı xo bikire. Dare to rê verg bidiro, ti verg berê biza kole, biza kole to rê şit bidiro, ti şit berê pîrke, pîrke to rê doçike de bidiro, ti jê çalı çırpı xo bikire. Luye şona serê bone, bonu ser nata dare verg dana ci, verg bena dana biza kole, biza kole şit dana ci, şit bena pîrke, pîrke doçike de cana. Weşbar mayê zelalî, ez ki lawika ho vaca. Vace. Kam va, va, va. Çimanê ho çarnena, rindeka mi nasnena. Ez nêzana se vana, çi bena, lê helîgam helîgam berbena, hele mi rê çira hers bena. Ba, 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 ba. Nika, sima têne xêr amey. Na dîna de ez pî pî, kalik malik, kalik maneno, merde û cendê xo zoneno. Ez, ti, a, o pîya beme ma. Ti, a, o pîya benê sima. Zon rê wayîrênî lozim a, mireno eke mae ci ra morim a. Kes eve xo nîyo o ra dima. Î ke ci rê dakila kokima. Ne çêna û laz yê ma o, uyo ke zonê ma nêzonao. Bê zonê xo, bê pî û bê ma o, ne kî kes ci rê wa û bira. Na kemaneya ma ya. Nika ma şîîr de biwanê, şîîr ma yazı kerdo, nus kerdo. Labê sifte çîyên de mi esto, se beno qandê Allay, ma çi wext resenê pêse ma ziwanê xo qisey bikerê. Yanî ziwanê xo ma pê de qisey nêkerê se, çendi şenê şo bê û tede tirkî vacê se, nefê ma nêbeno. Nê keynekê benê gird benê may. May bilinçlî bo se qeçê zanayey resnena. Gerek fikrê, aqilê cinîyandê ma zî abîyo. Cinîya se şîîrê nusnê, Homay rê vanê. Kaş û koy û kerrey to kerdî welatê ma.